Pelargonia dla najstarszej kurwy z placu wolności. Wolność zawsze mnie onieśmielała, jak kobieta matka kochanka, ale ten lekki wrześniowy zmierzch mnie ośmielił, gdy sama się przedstawiła. Jestem kurwą, zabił mi psa. Konkubenta zabrali do szpitala i nie wiem co mam robić, gdzie iść, jak żyć. Może da pan zakurzyć. Nie chciała pieniędzy, tylko kilka cygarów, które właśnie nabyłem. Oddałem jej pół paczki i chciałem ofiarować pelargonie, bo jej twarz przypomniała mi kochankę Remboda kiedy miał już dość smrodzenia wierszem. Coś między greckim profilem a mulatką, między Madonną a piwonią. Jej twarz świeciła. Rozświetliła ten mrok, w którym żyłem od tygodni, miesięcy. Nie jest pani żadną kurwą, jest pani, jest dukałem coś bezbronny. Bez piwoni, bez piwa. Pierwszy raz słyszę, że kobieta jest. Nie dawała się sprowadzić na manowce komplementów. Nie jestem panem Bogiem. Nie poddawałem się. Nie uśmiechnęła się. Nie znała smaku uśmiechów, ale coś zajaśniało w jej oczach, zaiskrzyło. Zakurzyliśmy kolejnego mentolowego: Pan to chyba dziennikarz. Nigdy w życiu broniłem się. Zwykły doktor od literatury, to znaczy już doktor, a jeszcze nie człowiek. A czytał pan Żeromskiego? Ciągnęła. Że człowiek rodzi się i umiera głupi. Rotę Konopnickiej lub Mickiewicza o puchu marnym pan zna? Poczułem się głupi i marny, bez piwoni. Bez tych kilku słów, które tu usłyszałem, o, odnaleźć więź, przełamać się opłatkiem tytoniu, powalić na ziemię świętą najstarszą kurwę z Placu Wolności, a może z Podmiejskiego Dworca, co była wolnością i najpiękniejszą piwonią naszych. Rzeszowskich okien.